Sslam n Ṛebbi xawem. Ad nebda ad nserrem marra-tneɣ. Min zix min i nettsram marra-tneɣ, nfehhem ḥsen. Mi ara aqac weḥd-c, ɛafak, sbedd ar ɣa tirid akked lmejmuɛa n yiwdan. U ḥawel ɛafak ad irin nitni yiwdan n rebda deg ɣa tafed ad teqqaḍ. Mi ara dinni cen yejjen ixs ad k-iwem-yadef di grupu-nwem, sremdet tra netta mamec ɣa yegg ijjen grupu-nnes weḥd-s. U ɛafakum, sḥesset mliḥ, tṭiɛem awal-a i dayes di lqissa-ya. Mant lqissa i neɣra di simana iɛdun? Ma tzemrem ad t-id-tɛawdem? Mamec i t-tṭebbqem di tudert-nwem? D umi t-tɛawdem di lḥayat-nwem? Qa lqissa n umara, ad as-nser tnayen iman. Sḥesset-as mliḥ, ḥuma menbeɛd ad tzemrem ad t-id-tɛawdem. Min teqqa lqissa-ya x Sidi Ṛebbi? Mitalan, min dayes igga Sidi Ṛebbi di lqissa-ya, niɣ mamec itɛamel Sidi Ṛebbi akked lxelq-nnes? Min teqqa lqissa-ya x bnadem? Min ɛnant leḥwayeǧ tisebḥanin niɣ leḥwayeǧ iwɛiḥrin i mamec itɛamlen yiwdan-a akked Sidi Ṛebbi? Mi ara dayes lḥeqq di lqissa-ya, mamec ɣa neg ad t-nṭiɛ, niɣ mamec ɣa neg ad t-nessexdem di tudert-nneɣ? Umi ɣa tɛawded lqissa-ya i nesra nhar-a, qbel ɣa nemserqa umɛen nneɣnit. U ɛafakum, mi ara ḥsen ad temserqam kul 10 ayyam. Sslam n Ṛebbi xawem.